It Part 2 hi Part 1 pa kichaina chan a chun akipan chet kit in, hiche a chun chapang ho chu thilha pa anodoh jou chun ahung doh uvin, amaho chu akihou kit uvin, kum 27 ahung lhin kit teng le hiche clown hi hung kit ding ahin, chuteng le chun ipan khom kit diu, hiche pa chu itha tete diu ahi ati tauvin ahi. Chuin amaho jong anom cheh uvin, akhut na chu thisan a atdoh uvin, thisan a chun akihahsel tauve. Hitichun kum 27 chu ahung lhung paipai kit tan, Derry town sunga chun festival lentah khat hi aumin ahi. Festival sunga chun gollhang ni hi gunda phabep khat hin a-eng in ana dai kit uvin, ana suse lheh kit uve. Amani jong chun hilai mun chu ana dalha lhonin a in lang chu ajon lhon tai. Ahinlah hiche gunda ho chun anung ana jui peh kit uvin, vo tin avo lhonin, chule khat pa chu adada in lei a alelha kit uve. Chuin khat pa jong chun aloipa chu leinoi langa chun agahol tai. Ahinlah gal langa chun clown chun aloipa chu ana pomin, chuin clown chun akam lentah in ana kah in aloipa chu apet in athat tai. Pennywise clown chu kum 27 jouvin ahung kit tai ti chu muthei ahung hitan, Derry town sunga chun mithi mimang ahung um pan kit tai. Hiche jou chun Mike chu ahung kimu in ahi. Mike jong chu ana len lheh tan, ana gollhang mong mong tan, apa neo lai bang jeng tai. Mike chun All India Radio Imphal thuso chun mithi chungchang thu ana sei chu ajah phat in ama jong amun langa agache e. Chuin ama jong leinoi langa chun agache in ahile, leikhom lentah tah ho khat na chun thisan in "Come home" kiti thucheng kijih chu agamu tai. Chuin ama jong chun thilha pa Pennywise clown kiti pa chu ahung kit ahitai ti chu ana hetai. Hitichun aman jong aloi ho koukhom ding chu ana ngaito tai. Aloi ho vang chu mun chom cheh a um gam tauvin, ama seh seh bou chu Derry town sunga chu um ahi. Amasapen in aloipa Bill chu akol in ahile, Bill jong chun, "Koi nahim?" ana tin ahi. Aman jong, "Naloipa Mike chu kahi, avompa chu," atin ahile, Bill jong chun ana hetai. Bill jong chu gamdanga writer minthang tah khat ana hitai. Mike chun kimuto ding tin Bill chu atemin ahile, Bill jong chu ahung nom tai. Abanin aloipau Ben chu akol in ahi. Ben jong chu mi hausa tah khat ana hi kit tai. Chuin kimuto ding chun atemin ahile, Ben jong chu ahung nom paipai kit tai. Abanin aloinu Beverly chu kimupi din atem kit in ahile ahung nom kit tai. Ahinlah Beverly jipa chu alunghangin agingmo in, hitichun amani jong chu ahung kidel lhonin, ahung kina lhonin, anana in Beverly jong chu ajipa ana vo in ahung jamdoh e. Chuin aloipa Richie jong atemin, chule achaina keiyin aloipa Stanley jong chu atemin ahi. Stanley jong chun thu umchan ho ahet phat chun, "Henge, hin ve nange," atin, ahinlah a washroom langa ache in, athajung akian in ama le ama akithat tai. Stanley tailou, aloi dang sese chu Derry Town restaurant khat a hin ahung kimuto uvin, ahung toukhom tauve. Kum sot tah jouva ahung kimuto u ahijeh chun, amaho jong chu athao anom thei in, akikoito jahjah uvin, chule aneo laiya aumchan ho po aseiuvin anuikhom tauve. Chomkhat jouvin Mike chun aloi ho koma ana seiyin, "Ineo laiya ini thamo pau, Pennywise clown thilhapu chu tuhin kum 27 alhing kit in Derry Town sunga ahung kit tai," ati. "Pennywise clown thilhapu ahung kit tengle that paipai taute," tia ineo laiya ini kitepnau banga chu tunia hi nangho kahin koukhom kit nahiuve, ati. Hiche thu ajah jah chun aloi ho vang chu khatchan Penny Clown Wise chu kimaitopi kit ding, kidelpi kit ding chu angapcha tapouve. Chuin amahon jong fortune cookies kiti nehthei lah a lekha neo khat na thucheng hung kijih ji ho khu aveuvin ahile, thucheng khat khat bou kijih phat chun amahon jong hiche thucheng chu agolto uvin ahile, thugol khat ahung sohdoh e. Hiche thugol in asei chu, "Guess Stanley could not cut it," akiti. Hiche thugol kisun chu amaho jong alung u adongin, chuin Stanley chunga vang hi thil khat boi hinte tin agingmo tauve. Chuin aloipau Stanley chu akol uvin ahile, Stanley chun athajung akian in ama le ama akithat in athitai ti thu chu ahetauve. Hiche thu ajah jah u chun ateo ajan alung jong adong uvin, khat khat na chun apotdoh uvin Mike chu adalha tauve. Ahinlah Mike chun Bill chu atemna ana nei le, Bill jong chu ahung nomin Mike koma chun agache lhon tai. In alhun lhun lhun chun Mike chun Bill chu tui adonsah in, atui lah a chun nou alhah in ahile, Mike jong chu alung avai in, alungmit in thil ho hi ana mu japjap ji e. Chuin Mike chun gollu lai theibong khat ahin ladoh in Bill koma chu, hiche lai a hi phu isap diu, thilhapa hi imat diu, ihen diu ahi atin ahi. Bill jong chu alung adong in, nangin ilah kona choi nahet na, chule hiche hi hoilai nahin lah ham tin adong e. Mike in jong aseipeh in, masang lai a chun tribe khat ana um in, hiche ho chun doi thu in hiche thilhapa hi, hiche theibong hin ana hen kha uve. Chule, hiche jeh a chu ken jong hiche theibong hi amaho koma kahin kilah ahi atipeh e. Chuin Bill jong chun alungmit na chun tah tabang lhem tabang ahin, Mike in hiche ho koma thil agalah dan ho chu ahin mu tan, chujeh chun Mike jong chu ahin tahsan tai. Alangkhat na Beverly le Ben jong chu hotel a chun aum in, Beverly chun Ben koma aseipeh in, kajan mang ase jeh in kaloi athi ding ho hi kamu masa ji, chule Stanley jong chu athi ding chu kana mu masat ahitai ati. Chuin khat tenin jong asei in, hiche hi Pennywise clown bol chu ahin, Pennywise clown hi ithadoh lou uva ahile, nangin jong ban neicha a namang a nahin matmat chu kahung thi soh kei diu, ithi soh kei diu ahi atitai. Chuin Bill le Mike jong chu amaho koma ahung in, amaho jong chu ahung kihoutoh kit uvin, hiche thilhapa Pennywise clown kitipa chu chaidoh dingin ahung kihoulha tauve. Chuin Mike jong chun aloi ho aseipeh in, hiche Pennywise clown kitipa thilhapa hi eihon baicha khen a thu a itha thei u ahi ati. Chule hiche na dinga chu eihon jong thil lui tahtah ana nei ho, hiche chungchang toh thil kimatna ana nei ho chu iga kilah soh kei diu, hiche ho chu ihal diu, thilhapa chu thu a ikou diu, phu isap diu, theibong sunga chu ihetlut diu ahi ati. Ajingin amaho jong akithethang cheh uvin, a-in lui cheh uva chun thil angaichat ho chu akihol tauve. Beverly jong chu a-in lui apa toh ana umna a chun agachen ahile tehse khat ana um tai. Aman jong asei in, a room sunga chun alut in, aneo laiya Ben in letter ana peh khat, ana sel khat chu aga kihol in ahile ahin kimu tai. Chuin letter chu ahin kilan ahung doh gon ahile tehsepi chu thilha ahung kisoh in, tha ding mat ding ahin tin ahin kidelpi tai. Ahivang chun Beverly chu ana nan hilai kon chun ahung jamdoh e. Alangkhat a Bill jong a-in lui uva agache in, thilhapan anaopa ana matna nala homa chun agache. Ama jong a-om in nala sung lang chu ave in, Vo thilhapu, ipi mong mong nana ngaito a, chapang hijat lah a hi kanaopa ngelngel chu nana mat nam ati tai. Chuin khosunga pat chun thilhapa o chu ahung ding in, ken Bill kana mat got ahin, kamat jou lou phat na anaopa kana kimat ahi ati. Chuin anaopa chun khosunga kon chun aupan lekha a kong ana sipeh chu ahin pe gon ahi. Bill jong chun anaopa puma chu kaidoh tei ding tin akhut chu asohlut in ahi. Ahinla asunga kon chun khut tamtah in Bill khut chu ahin tuh in ahin lekai tauve. Chuphat in ama jong akitom in ana nan akhut chu akaidoh in ahi. Chua chun lekha ana kisem kong chu ahin kichoidoh tha e. Richie in jong aneo lai uva game akichepna uva coins ho khu ahin kimu in, hiti chun aboncha kei uva chun thil lui ho hi ahin kimu soh kei tauve. Chuin amaho jong ahung kisukhom kit uvin, in lui thilhapa umna a chun agalut kit tauve. Alut lut u chun thilhapan jong amaho chu tha ding mat ding ahin ti pai jeng in ahin kidelpi pai jeng tai. Thilhapan jong ahung kidelna uva chun Ben oipoh a chun "Home at last" ti thucheng chu ahin jihpeh kit e. Hiche jou chun Stanley aneo lai lu chu room khat a hin ahung kilihdoh kit in ahin houpi in ahung kihou kit uve. Chomkhat jouvin alu ho amai ho a kon chun kengjong ho ahung kikhodoh in maimom ahung kisoh in khat ho chu ahin attack kit tai. Khat ho jong ahung kithokhom uvin ahin kidelpi uvin ahile maimom jong chu ajam kit tai. Chuin amaho chu vela kon chun ahung lut kit tauve. Ahinla amahon jong khochom beh khat, thuhtah khat, alen alen khat amu uvin, chuphat chun hilai a hi thilhapa um ahitai tiuvin amaho chu hiche ko chun ahung lut kit uvin ahile, asunga chun thil kisem jat jat tamtah amu uvin ahi. Chuin mun khat a chun ahung kium bem uvin, Mike in agolu lai theibong chu alaitah chun ahin tungin, athil choi ho chu theibong sunga chun ahin hal tauve. Chuin amaho jong ahung kituhto uvin thu chu ahin sam pan tauve. "Turn light into dark" atiuvin avel vel in asam sam jing tauve. Hitia asap jing laitah u chun achung langa kon a hin laivah thum hi ahung kipei lhan ahi. Hiche laivah thum ho chu Pennywise hiche thilhapa tahtah chu ahitai. Hiti chun meivah thum ho chu ol ol in ahung kipei, ahung kipei pei uvin theibong sunga chun ahung kipei lut in Mike in theibong chu aseng tai. Chomkhat jouvin hiche theibong a kon chun balloon san khat ahung doh in, Hiche balloon chu achamcham in akikhong khong in ahung len cheh, ahung len cheh cheh jeng lentah in phah phah in ahung pohkeh tai. Pennywise clown thilhapu chu thi mong mong ahitai tiuvin akitai lheh uvin ahi. Ahinlah, bang lah a chun thilhapu chu ahung eu kit in ahile, amaho chu adatmo uvin ipi ti hitam atiuve. Chuin Pennywise chun aseipeh in, abol ji jong nahepouve, chule Mike chun abonchan naseipeh lou ahi, chujeh a kathi lou ahi, atin ahi. Mike chun amaho koma thu khat a-im e ti chu ahetdoh phat chun alo ho jong chu alunghang uvin asamse jah jah jeng uve. Chuin clown jong chu ahung len cheh, ahung len cheh cheh jengin maimom lentah khat ahung kisoh in, amaho chu ahin del cheh in muntina akithethang gam tauve. Achang cheh uva chun amasanga hin thil jat jat, thilha jat jat amusah jiuvin asukicha lheh jeng uve. Hitia ahung kiboi jing lai uva chun clown jong chun akam lentah in akah in Richie chu asunga meivah chu avetsah tai. Chua chun Richie jong chu khohelouvin aleng pan kit tai. Chuin aloi khat chun tengcha hem khat ahin la in ameivah laitah chu akhon ahile clown jong chu athal lhuh jengin, chule aloipa Richie jong chu ahung kitang lha tai. Chuin aloipa Eddie jong chun agache in aloipa chu agaboipi in ahile anungla kon chun thilhapa chun maimom kengin aloipa chu ahin sun in ahi. Clown jong chu alen mong mong jeng tai. Hiche phat chun Mike in aloi ho koma aseipeh in, ama hi isuh neo lou uva le ijo lou diu tai. Tua hi alet pet tah, athahat pet tah ahi ati. Chuin Mike in jong aseipeh in, ama suh neo na ding chu alampi umpoi, iseiset diu, isuh jum diu, chuteng le bou chun hung neo doh ding ahi ati. Chuphat in amahon jong ajat jat in ahouse uvin, nang tabang, nang maimom nei bouve, alubei nei bouve, atahsam lou, kakicha pouve, tin ajat jat in asei in ahouse tauve. Ahouset lai chan a chun thilhapa jong chu aneo cheh, aneo cheh cheh jeng, ajah da chan a chun aneo cheh cheh jeng in, ajo jon aneo cheh keh kisuh tai. Clown chu neocha ahi phat chun Mike chu agache in alungchang chu akhut in ahin botdoh in, aloi ho toh chun hiche clown lungchang chu ameh keh khom uvin ahile, hiche clown chu vah khat in aleng touvin athi pai pai tai. Chuin aloipa Eddie kom lang chu ahin del soh kei uvin ahi. Aloipa Eddie jong chu akitoh kha in alel val behseh phat chun athi tan, alhingdoh jou tapoi. Chuin aloi ho jong chu apuna lheh jeng uvin lhasetah in ahung potdoh tauve. Chomkhat jouvin Stanley in akitha masanga aloi ho dinga lekha asut chu ahin mu tauve. Stanley chun lekha chun hiti hin ahin sei e. Kangailut tah loi le bong ho. Amasapen in hiche letter sun thei a damna pha kanei jeh in kakipah e. Kasei nom chu le imadang jong ahi deh pon. Iloipau Mike in eihin call a, thilhapa ahung kit tai ti thu ahin sei a chun, hung di chu katha ase val in, alangkhat a kagel le kaki jong acha in, lungboinan kadim jeng tai. Avel a hiche clown kitipa thilhapa kimaitopi kit na, kidelpi kit ding chu kagel le kangap jong kangap tapon, kati jong aja tai. Chule, hung leng nangho kithopi tah sanga nangho joh kasuhboi di jeh a kahung theilou ahitai. Kahung theilou vang chun pap kapoh ding kakihet tai. Ajeh chu ineo lai uva chun thisan in eina kihahsel uvin ahi. Hiche jeh a chu kei jong pap kapoh sangin katin, kei le kei kahinkho kana kilah tai. Nangho vang hung lolhing jing uvin lang, hung damsel jing uvin lang, film dang dang jong hung tho jing uvin. Loi le paite ho, seiding tam jongle hichan a hin hin chai tange. Nomtah in hinkho hin mang tauvin. SK, SV, Seikhel, Seival, Ngaidam. Keima, naloipau, genthei tangpa, Stanley. Hitia aloipau Stanley in lekha ahin thot asim chai chai u chun, apuna lheh jeng uvin, alaigil achom jengin ahi. Chuin a film jong hung kichai pai pai tai. Abonchan nahin vet jeh in kipa thu kahin seiyin, lungset tah in like, share, subscribe ana bol din kahin temme. Kakipah e, bye bye.